Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqbeten min lisani yefqahu qavli. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayırlı cumalar olsun. Kene de Körmeyip qalamız, cumadan cumağa kelemiz, bu da bir ahiret kününiñ alâmetidir, vaqıt tezleşe, bunı epimiz duyamız. Ve inşallah bugünki hutbemiz, cuma hutbesiniñ mevzusı emanet olacaqtır, çünki menimce bu pek müim meselelerden birisidir, çünki emanetni yazıqlar olsun ki, ayatımızda pek qısqa añlaymız. Amma onıñ manası aqiqaten pek keñdir ve çoq manaları bar. Asıl da, ayatımızda çoq bu söznen qullanamız. Misal, birer, birev bir yerge ketse, aytamız, Allahqa emanet ol, to est, pust Allah tebâ hranit, da. Amma emanetniñ manası tek bu degildir. Keliñiz baqayıq, bu sözniñ manası nedir? Emanet sözü Amn arap sözünden çıqa. Bizde de qırımtatar bu sözü emanet, o arap tiliniñ amn sözünden çıqqan bir sözdir. Bu amn degen söz eki yaqın olğan manasını taşıy. Birincisi amn demek sadıqlıq, vernost, ekincisi ise yürek raatlığı, demek, Birinci manası sadıqlıq, vernost, ekincisi yürek raatlığı, uspokoyeniye serdtsa. Bu eki manasını İbn el-Faris öz luğatında ketire. Böyleliknen, amanat degen söz manası onı buna kele, bir şeyge sadıq etmek, sağa berilgen şeyge eminlik köstermek, to est bıt verenım tomu, çto tebe darovano, ve bu emanetlikni taşığan insan emaneti içün yüreginde duyğu peyda olmaq kerek. Nasıl duyğu? Emanetniñ, demek, cevabını berecek. Demek, bu sözniñ böyle bir manası bar. Amma, yazıqlar olsun, aytqanıma köre, emanet pek qısqa böyle adamlarnen şimdi söz ağnaylar, amma şeriat boyunca bu pek keñ sözdir. Ve onıñ neticesi, demek, sadıqlıq, işançıqlıq, nadejnost, ve vefadarlıq, predannost. Bu episi sözler emanetniñ manasını taşığan sözler. Amma baqıñız, bu sözniñ antonimi bar, demek, holodnıy, gorâçiy, protivopolojnoye slovo. Demek, emanetniñ sözüniñ antonimi, demek, u tarafta turğan söz, naoborot, hiyana. Hiyanet degen söz. Biz hiyanet qırımtatar tilinde añlaymız kak vrednıy, da? Amma aqiqiy onıñ manası arap tilinde tekaran deñişli, başqaca. Hiyane degen söz predatelstvo, demek, hainlik bu manası taşıy. Demek, bir taraftan sen emanet olasıñ, emanetniñ yapıp olamasañ, onı tutıp olamasañ, hiyanet olasıñ. Demek, bu sözniñ başqa manası, antonimi, hiyane. Böyleliknen, emanet çoq, çoq çeşitleri bar. Bazı alimler beş dey, bazıları sekiz, bazıları on dey. Men ise bugün, bugünki hutbemde sekiz onıñ manasını ketirmege talap etecem, amma men bellesem episini yetiştirip olamamız, amma Ne qadar yetişsek, o, o qadar manalarını taş añlatmağa tırışacam. Ve birinci ve eñ büyük manası, emanet, bu dindir. Emanet, eñ büyükten büyük emanet insanlar içün, bu bizim İslâm dinimizdir. Ve tek din degildir, oğa muhlislıq, tarafdarlıq, privязannost, predannost, dinge, bu eñ büyük bir emanettir. Ve Allah Taalâ dinni, İslâm dinini köklerge, bu zeminge, bizim yaşağan planetamızğa, bayırlarğa bergen, dinni, emanetni taşımağa, amma bayırlar bile bu emanetini almağanlar. Ne içün? Çünki bu büyük emanetniñ cevabından qorqıp. Ve Allah Taalâ Quran-ı Kerimde bizge buyura, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, İnna aradna'l emanete ale's-semavati ve'l-ardi ve'l-cibali fe'ebeyne en yahmilneha ve eşfaqna minha ve hamalaha'l insan. Doğrusından biz bu emanetni, din emanetni, köklerge, semavatlarğa, bu zeminge ve bayırlarğa berdik, amma olar red etti, otkazalis, onı taşımağa. Ve niçün red ettiler? Poçemu otkazali? Qorqqanı içün. Çünki olar, Allah aytqanı kibi, ustraşilis, qorqtılar. Amma bu emanetni kim aldı? İnsan aldı, dey Allah. İnsanlar bu bayırlardan, köklerden zayıf olsalar da, biz insan olaraq din emanetini özlerimizge aldıq. Ve tek din, nasıl añlamaq, men din emanetini taşıyım? Bu dinni, elbette ki, başqalarına tarqatmaq kerek. Bu da musulmanlarnıñ emaneti. Ne içündir, baqıñız, bu din bir insanğa keldi. Bizim sevimli soñki Peyğamberimizge, Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem. Bir insan, baqıñız, onıñ neticesi ne qadar şimdi musulman, bir buçuq, eki milliard musulman. Niçün o qadar insan İslâm qabul etti? Niçün Mekkede, mından dört-beş biñ kilometr yerlerde peyda olğan İslâm tap Qırımğa keldi? Yahşı Qırım, Avstraliya, Amerika, bütün dünyada, dünyanıñ bir şeeri bile, men bellesem, yoqtır, ne yerde musulmanlar yoqtır. Çünki birinci musulmanlar, aynı Peyğamberimiz ve onıñ sahabeleri añlağan ediler, bu din tek biz içün degil, biz özümiz de özümizni qutarayıq da, cennetke kirecemiz, qalğanları yiyip boğaznı. Yoq, olar öyle tüşünmegen ediler. Çünki bu dinini başqalarğa alıp ketmegini kerekni pek güzel añlay ediler. Şimdi biz de epimiz mesüliyetlikni taşıymız. Nege? Yaqınlarımız, ne qadar yaqın, şimdi, yazıqlar olsun, mecburmız, Qırımda degilmiz, Kiyevdemiz, ne qadar başqa dinli insanlar bar, olar qayda ketecegini biz añlaymıq da. Nege işanalar? Troitsağa işanalar, Buddağa işanalar, aqçağa işanalar. Olarnı doğru yolğa kim qoyacaq? Kökten başına kitap tüşmeycek. Birisine. Tek, birinci vaqıtları nasıl dinni tarqatqan ediler başqalarğa, bizim de borcumız, boynumıznıñ borcu, çaremizge kelgeni qadar, bilgimiz bizge onı etmege bergeni qadar, bunı episke, episilerge añlatmağa. Ve veda hutbesinde, proşçalnaya hutba, Peyğamberimiz çoq şey aqqında aytqan edi. Ve soñki sözlerini üç kere tekrarladı, Sizge añlatıp oldımı men? Dovel li ya do vas? Demek, Peyğamberimiz öz taşığan emaneti aqqında da tüşüne edi. Ne içün? Çünki anda, bazı alimler aytqanına köre, 100 biñden ziyade insan edi o soñki veda hutbesinde, veda hacılığında. Ve Peyğamber, salâllahu aleyhi ve sellem, öz hutbesinde añlatqan fikirlerin insanlar añladımı, onı bilmek içün olardan soray edi. Sizge añlatıp oldımı, dovel li ya do vas? Ve soñ Episi qıçırğanda, añladıq, eşittik, qolların kökke köterip, Allahqa aytqan eken, Şaat ol, ya Allahım, men emanetimi yerine ketirdim. Bud svidetelem, çto ya dovel do nih to, çto tı na menya vozlojil. Peyğamberimizniñ asıl da özü aqqında er insannıñ lağabı peyda ola. Er insannıñ. Muhrijnik, tam, böyle, öyle insanlar lağap qoyalar, işte, böyle adet. Peyğamberimizniñ nasıl lağabı edi? Al-Amin. Demek, emin olğan insan. Daa İslâm dini yoq edi, amma özüniñ tabiatınen, özüni adamlarınen, adamlarnen davranışı içün onı qurayşitler, onı qabilesi, plemya, oğa Al-Emin dep ad bergenler. Ve böyleliknen bütün alimlerniñ ve davat etken insanlarnıñ tarqatmaq bu dinni emanetidir. Ve başqa tarafından bu. Bizim İslâm dinimizni kütmek de o emanet. Elbette ki, sen neni tarqatacasıñ, neni başqalarına ögretecesiñ özüñ yapmasañ. Çünki Allah Taalâ başqa ayet-i kerimde buyura, Ata'murûnen-nâse bil-birri ve tensevne enfusehum. Acebe siz başqalarını bir şeyge çağıracasız, amma özüñiz onı yapmaysız. Onıñ içün em dinni kütmek, Allahnı aytqan emirlerini yapmağa, yerine ketirmege, em de başqalarğa bu dinni tarqatmağa, bu episi emanettir. Ve emanet aqqında eñ güzel Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, bir güzel hadisi bar. Episi bu hadisni bile, amma bu hadisni er vaqıt epimiz başımızda tutmaq kerekmiz. Baqıñız, nasıl güzel sözler Peyğamberimiz aytqan. Epiñiz, sizler, etrafında oturğan insanlarğa, çobansıñız degen. Belki de çoban qırımtatar tilinde tekrar böyle qattıca sözdir. Rusça misal olaraq pastır. Epiñiz çoban, çoban dayınsıñız, pastır. Ve öz sürüñiz aqqında emanet taşıysız. Sürü, stado. Demek, vse vı pastıri i nesete otvetstvennost za svoyu pastvu. Ve Peyğamberimiz soñ añlatmaq başladı, nasıl sürüler aqqında laf alıp bara, o kakom pastve on govorit. Böyleliknen, idareci, imam, predvoditel, onıñ süresi, ego pastva, bu cemaattır. Demek, yuqarıda eñ yüksek turğan imam, idareci, rehber, rukovoditel, onıñ sürüsi eñ balaban, bütün cemaat. Ve o, bu sürüğa bütünine emanetini taşıy. Soñ aqaylarğa keçti. Aqay ise öz qorantasında çobandır. Ve onı qorantası, onıñ sürüsi. To est on pastır svoyey semyi. Ve o, qorantası içün emanetini taşıy. Endi apaylarğa keçti Peyğamberimiz ayta. Apaylarnıñ, olarıñ da, apay da, o da bir çobandır ve onıñ sürüsi, ее pastva, qoranta, ev, aqayın malı ve ilâhre. Ve soñunda baqıñız, hadim aqqında, sluga, hadim aqqında da Peyğamberimiz ayta. Er hadim bile, çelovek, kotorıy prislujivayet za kem-to, o da çobandır ve onıñ sürüsi oğa berilgen vazifeleri, işidir. Ve bu hadisniñ soñunda Peyğamberimiz ayta, Acaba epiñiz çoban degilsizmi? Neujeli vı ne ponimayete, çto vı každıy pastır ve epiñizniñ öz sürüñiz bar, i u každogo est svoya pastva. Demek, epimizniñ böyle bar mesüliyetlik çekken yeri, epimiz mında aqaymız, epimizniñ, misal, horantamız bar. Eñ azından biz horantalarımızda mesüliyet taşıymız. Kiyindirmek, aşatmaq, doğru yolğa qoymaq, bilgi bermek, tasil bermek, urba, er şey bizim boynumızda. Bunı biz cevabını çekemiz. Ve elbette ki, añlamaq kerekmiz, işlerimiz de bizim emanetimizdir. Amma işlerge biz tekaran keçceraq keçerik. Ekinci emanet, eñ büyük emanet, o, rehberlik, yani pravleniye, vlast, mülk emanetidir. Kimniñ başqa insanlarnıñ üstünligi bar, obязanности v podçineniyi, da? Demek, o insan bu insanğa köre onı bar emaneti o insanğa. Asıl da bu rehberlik emaneti, amanat upravleniya, idare, kim insanlar böyle çeşit türlü vazifelik alalar, dolžnost, ve o da pek büyük bir emanettir. Ne içündir? Çünki Bu yerlerge vazifeli olğan insanlarnı kerek iñ qıdırmağa kim bu vazifeni taşıp olacaq. Şimdi epimiz külemiz, bu saylavlar kele, birisi kete, ekincisi kele, epimiz külemiz, bir şey, bir şey yapıp olamaylar. Ne içün? Çünki 99 faizi anda. Bu işke lâyıq degil insanlar. Bir şey bilmegen insanlar. Türkü yırlay, devlet alıp baracaq eken. Nasıl o devlet alıp baracaq? Mikrofondan ğayrı on beş, yigirmi yıl bir şey körmese. İnsanlarnıñ problemlerini nasıl çezecek? Ve böyleliknen, baqıñız, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vazifelik, yani dolžnost bir kimsege bergende pek diqqatnen baqa edi, nasıl bu vazifelik, çto eto za dolžnost, ve kimni anda qoymağa lâyıqtır. Bir kere onıñ bir böyle şanlı sahabi bar edi, Abu Zar al-Gifari, belli bir sahabi, dinli, imanlı. Peyğamberimizge kelgen, aytqan, Ya Rasulullah, meni bir vazifelikke qoy, naznaç meni na kakuyu-nibud dolžnost. Ve Peyğamberimiz oğa baqıp, külip, işte, Böyle yapqan ve böyle sözler oğa aytqan, Ya, e, ya Ebazer, Abuzar, sen zaifsiñ, amma zaif demek slabıy. Nede zaiflik? Onı böyle idareciler qattı böyle insanlar olmaq kerek, volâ, harakter olğan böyle insanlar. Ve Bu sen sorağan şeyiñ, vazifelik, dolžnost, bu emanettir. Ve ahiret künü bu vazifelik kim onen kerekli kibi yerine ketirip olamasa, oğa ne olacaq? Baqıñız ne ayttı, masharalıq, pozor, utanuv, stıd, ve yazıqsınuv, sojaleniye. Kimden kim özüni emanet alğan bir vazifeligine yerine ketirip olamadı. Demek, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Ebazerge, Ebuzarğa, sahabisine vazifelik bermedi. Ne içün? Çünki ayttı, sen yımşaq insansıñ. İnsanlarnen qattıca kerek insanlar. Kimniñ, işte, tabiatı qattı, kim aytqan sözüni er kesge yaptıracaq, böyle insanlar. Amma sen şimdi emanetni alacasıñ Ve onı yerine ketirip olamayıp, ahiret künü masqara olacasıñ. O içün Peyğamberimiz oğa vazifeligini bermedi. Amma ekinci taraftan, kim bir şeyde şübelenmey, özüm yapıp olacağım dep, Buña işana, özüniñ taqatını bile, oğa mülkün istemek bunı. Amma onıñ maqsadı olmaq kerek hayırlıq yapmağa. Bu vazifeni alıp, işte, cemaatqa yardım etmek ya da daa bir böyle yüksek, üstün böyle maqsatlar. Ve bunıñ misali Yusuf aleyhisselâm, peyğamber, onıñ Malikinden, o yaşağan yerde, işte, padişadan özüne vazife sorağan. Nasıl Allah Teala Quranda buyura, Qâle ic'alni alâ hazainil ardı inni hafizun alim. Yusuf aleyhisselâm oğa böyle sözler aytqan, Meni yerniñ idareciligine Qoy, çünki men buda ağnayım, men qaruvcı, bilgen bir qaruvcıdırım. Nasıl şey edi, Yusuf aleyhisselâm o padişanıñ yanında özüniñ bilgilerini yahşı kösterip, padişa oğa ayttı, nasıl isteseñ, işte, idarecilik, nasıl isteseñ vazifelik, kakuyu hoçeş dolžnost, ya tebe dam. Ve Yusuf aleyhisselâm odan neni istedi? Hazain el-ard, demek, upravleniye zemelnımi delami. Çünki o, Allah oğa bu, işte, sferada bilgi berdi. Ve o şübelenmey edi, onı nasıl alıp barmağa. Asıl da, bu aqta çoq böyle Misaller bar, olarnı bilgende ağlap qalasıñ. Misal olaraq, endi İslâm devleti keñleşti, Vizantiy topraqlarını açtı, Farisiy topraqlarını açtı ve endi Umar ibn al-Hattab padişalıq yapa edi. Ve Şamda, şimdiki Suriye, İordaniya bu topraqlarda onıñ valiylıqnı yapqan, upravitel etih gubern, Abu Ubayda ibn al-Carrah edi. O da on insandan birisi, kimge Allah daa onıñ ömürinde cennet vade etti. Odin iz deseti, komu Allah obeşçal ray pri jizni. Ve Umar öyle ağna edi, özüniñ qoyğan valiyleriniñ yapqan işlerini diqqatnen baqmaq içün, o er vaqıt. bara edi ve teşkere edi, menim valiylerim ne yapalar. Ve Abu Ubaydağa keldi. Tek añlap baqıñız. Bütün Şamnıñ, Şam dört devlet şimdi, Siriya, İordaniya, Livan, tekaran İraq, ne qadar topraqlarıñ idarecisi, rukovoditel. Oğa keldi, ayta, köster, qayda sen yaşaysıñ. Abu Ubayda oğa ne ayttı? Ey, Ömer, men istemeyim köstermege ne yerde yaşaysıñ. Amma Ömer başladı, Ne içün, dey. Sen körseñ, canıñ ağırtacaq, dey. Bugünki künde bizge böyle bir kimse aytsa, biz neni añlaycamız? Dvorets postroil. Utana köstermege ne yerde yaşay. Amma Umar radiyallahu anh işte sözün sözünden çıqmadı, nastaivать etti, işte alıp ket meni köster ne yerde sen yaşaysıñ, nasıl yaşaysıñ. Ve kirip kelgende bir böyle dayın bir odaçıq. Ve kirip qalğanda, nasıl mında siz bir şey körmeysiz, şaşıp qaldı. Nasıl sen mında yaşaysıñ, dey. Bir şey yoq odasında. İşte, maña bu, bu yolculıq, bu özüniñ ömürini Abu Ubayda ayttı, yolculıq. Maña, govorit, bu yolculıqta çoq şey kerekmey. Ömer kak raz yoldan kelgen eken, aç olğan. Odan soradı, Mağa aş ber, aç oldım, aş at. Abu Ubayda kene de qızardı. Ayta, Ne sağa ola? Utanam seni böyle aşnen aşatmağa. Nasıl aş aşaysıñ? dey. Ana o bayat ötmekni yağğa batırıp suvnen. Dep tüşünip baqıñız. Dört-beş devletniñ yolbaşçısı. Olar, olar kim edi? Kim ağna edi bu mülkniñ, emanetniñ, otvetstvennost za vlast. Ve, elbette ki, böyle insanlarnı körip, böyle ikâyeler eşitip, şaşıp qalasıñ. Böyle qıyaslağanda, kogda sravnivayeş, o vaqıt nasıl musulmanlarnıñ idarecileri edi ve şimdi nasıl köremiz. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er vaqıt öz ümmetine, öz sahabelerine neden böyle yasaq tuta edi? Ot çego predosterigal? Mülk, bu idarecilik aqqında yasaq tuta edi ve ne ayta edi? Kim bir vazifege vali olaraq, pravitelem, bir insannı qoysa, kim lâyıq degil bu işke, lâyıq olğan vaqtında, demek, lâyıq bu işke insan bar, amma onı qoymayıp, başqasını qoydılar. To est postavili ne samogo dostoynogo na dolžnost. Baqıñ, neden yasaq ayta edi Peyğamberimiz. O insan Allahnı, Onıñ Peyğamberini ve bütün iman etkenlerini hainlik etti. Baqıñ, kakaya otvetstvennost bolşaya, nasıl mesüliyetlik. Eger de seniñ vazifeñ bar bir kimseni bir dolžnostqa qoymağa, vazifelikke, sen özüñ nefsiñe baqıp soyuñı qoydıñ ya da dostuñı qoydıñ ya da başqasını qoydıñ, amma bilesiñ, mına bu insan bu işke daa eñ lâyıq soyu. Peyğamberimiz ayttı, o Allanı, Peyğamberni ve bütün musulmanlarğa hainlik etti, predal. Onıñ içün birinci musulmanlar vazifelikke qoyğanda er vaqıt öyle diqqatlı ediler. Er vaqıt tüşüne ediler, kimni qoyacam da, kimni qoymaycam. Ve Abu Bakr radıyallahu anh Yazidni Şamğa yollağanda yolbaşçı olaraq, rukovoditel olaraq, böyle sözler oğa aytqan, O, Ey, Yazid, aqiqaten seniñ çoq soy-soplarıñ bar. Ve eger de sen olarnı seçersiñ başqalarğa köre, Ve qalğanlardan bir şeyge, bir işke dayın lâyıq insanlar olğan vaqıtında, er vaqıt Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, sözlerin aqılıñda tursın. Ve Peyğamberimizniñ hadisini ayttı, Kimge bir iş berilse, musulmanlarnıñ işi, ümmetniñ işi, ve o, rehber olaraq, idareci olaraq özüniñ nefsine köre bir insannıñ qoysa, o insanğa Allahnıñ lâneti tüşsin. Ekinci hadiste, bu hadiste aytıla. Кто назначил недостойного человека, на нем проклятие Allaha. Ve Allah Taalâ onıñ bir yapqan işini qabul etmez, çünki bu adaletsiz bir iştir. Ana, ürmetli cemaat, sekiz maddeden tek eki maddeni keçip oldıq. Hutbeni bitirecem. Hatırlatam, bugün eki emanetniñ çeşitini keçtik. Birinci, dinimiz, bu umumiy bir emanettir. Ve ekincisi, akimiyet emaneti, amanat, to есть otvetstvennost za pravleniye. Allah Taalâ bizim hayatımızda epimiz emanet olğan şeylerge, qorantamız, işimiz ve digerleri, Allah Taalâ yardım etsin bizge bu emanetlerni yerine ketirmege. Ve aqimus-salâ. Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalâtu vesselâmu alâ Rasulina Muhammedin ve alâ alihi ve sahbihi ecmain.